Namilo na pod ka, Bulls. Ikaw man nagpamilo. Cross amari ka magpamilo, Bulls. Itawon. Dali raon tamaw man. Huwag pa labot ninyo ha. Ay, nako, sorry na kay Bulls. Intawon. Hala, pilo na pod, Bulls. Everyday ni. Man, nanapod. Ay, nako, Bulls. Intawon, Bulls. Ay nako. Overtime na po ka, Bulls. Overtime pamilo. Ay, nako, ninyo. Di apil naman siguro ni mong silingan og pilo, Bulls. Hapit na. Hala, oy. Malita na kay si Parma Girl. Taga-adlaw lang mamilo, buntag, gabi eh. Hay nako, mo break ra kag pamilo og mulaag ka. Walay laag ron? Naa. Ay, Magaling namilo ko daan. Ay nako, Parma Girl, panguyab na Parma Girl. Padungag sa imong pilonon. Ang kuya, papilkon. Hala ka.